Tout à coup, des cymbales retentissent comme si la fièvre les entrechoquait dans son cœur. À son insu, une longue habitude l'a ramenée vers le cirque, à l'heure où elle lutte chaque soir avec l'ange du vertige. Une dernière fois, elle se grise de cette odeur de fauve qui fut celle de sa vie, de cette musique énorme et désaccordée comme les celles de l'amour. Une habilleuse ouvre à sa fosse sa loge de condamné à mort. Elle se dénude comme pour s'offrir à Dieu. Elle se frotte d'un blanc gras qui déjà la transforme en fantôme. Elle attache à la hâte autour de son cou le collier d'un souvenir. Un huissier vêtu de noir vient l'avertir que son heure a sonné. Elle grimpe l'échelle au corps de son gibet céleste. Elle fuit en hauteur la dérision d'avoir pu croire qu'un jeune homme existait. Elle s'arrache au boniment des marchands d'orangeade, au rire déchirant des petits enfants rosés, aux jupons de danseuses, aux mille mailles des filets humains. Elle se hisse d'un coup de rein sur le seul point d'appui auquel concentre son amour du suicide. La barre du trapèze balancée en plein vide change en oiseau cet être fatigué de n'être qu'à demi-femme. Elle flotte, alcyon de son propre gouffre, suspendue par un pied sous les yeux du public qui ne croit pas au malheur. Son adresse la dessert. En dépit de ses efforts, elle ne parvient pas à perdre l'équilibre. Louche écuyer, la mort la remet en selle sur le prochain trapèze. Elle monte enfin plus haut que la région des lampes. Les spectateurs ne peuvent plus l'applaudir puisqu'ils ne la voient plus. Accrochée au cordage qui manœuvre la voûte tatouée d'étoiles peintes, sa seule ressource pour se dépasser encore est de crever son ciel. Le vent du vertige fait grincer sous elle les cordes, les poulies, les cabestans de son destin désormais surmontés. L'espace oscille et tangue comme en mer partant de bise, le firmament plein d'astres bascule entre les vergues des mains. La musique là-bas n'est plus qu'une grande vague liste qui lave tous les souvenirs. Ses yeux ne distinguent plus les feux rouges des feux verts. Les projecteurs bleus qui balaient la foule noire font briller çà et là les épaules nues de femmes pareilles à de doux rochers. Sappho, cramponnée à sa mort comme à un promontoire, choisit pour tomber l'endroit où les mailles du filet ne la retiendront pas. Car son sort d'acrobate n'occupe qu'une moitié de l'immense cirque vague. Dans l'autre partie de l'arène, où les jeux de clowns se poursuivent sur le sable, rien n'est préparé pour l'empêcher de mourir. Sappho plonge, les bras ouverts, comme pour embrasser la moitié de l'infini, ne laissant derrière soi que le balancement d'une corde, pour preuve de son départ du ciel. Mais ceux qui manquent leur vie peuvent aussi le risque de rater leur suicide. Sa chute oblique se heurte à une lampe, pareille à une grosse méduse bleue. Étourdi, mais intact, le choc rejette l'inutile suicide vers le filet où se prennent et se déprennent des écumes de lumière. L'émail ploie sans céder sous le poids de cette statue, repêchée les profondeurs du ciel. Et bientôt, les manœuvres n'auront plus qu'à aller sur le sable, ce corps de marbre pâle, ruisselant de sueur, comme une noyée d'eau de mer. Texte que j'ai essayé de ne pas trop massacrer est tiré d'un recueil que je vous recommande qui s'appelle Feu au pluriel et qui est de Marguerite Yourcenar. Ceux qui me connaissent savent quelle passion j'ai pour la grande dame.